Билиилээх государственнай уонна политическай деятель Саха Республикатын Алдан, Мэҥэ Хаҥалас оройуоннарын Хара нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Бочуот знага орден үс төгүллээх кавалера Иннокентий Гаврилович Игнатьев Саха сиригэр спорт сайдыытыгар бигэ акылааты түһэрсибит киһинэн буолар. Кини 1929 сыллаахха сэтинньи 21 күнүгэр Хара нэһилиэгэр Куоҥ Харах алааска төрөөбүтэ. Аҕата Игнатьев Гаврил Иванович Сталин аатынан холкуос туруу үлэһитэ этэ. Холкуос аан бастакы стахановиһа, кэлин коммунистическай үлэ ударнига үрдүк ааттары сүкпүтэ. Ийэтэ Игнатьева Дарья Ионовна эмиэ холкуос кыайыгас бастыҥ үлэһитэ этэ. Кини биэс оҕону төрөтөн баран олохтон эрдэ барбыта. Онон кыракый Кеша ийэ тапталын толору билбэккэ улааппыта. Оҕо сааһа бу алааска ааспыта. Манна кини абаҕаата Семен Петрович Игнатьев олорбута. Кини бу оҕолор тулаайах хаалбыт оҕолор иитиилэригэр туох баар көмөтүн, сыратын эмиэ бэйэтин төрөппүт оҕолорун курдук тутан хабан ииппитэ. Бу Тэгэйээнтэн Иннокентий 4 километрдаах сиргэ Майа алааһыгар киирэн оскуолаҕа үөрэнэр этэ. Уоннаттан бу оскуолаттан кэлэн иһэн ордук бу эргэ киһи уҥуохтартан олус диэн куттанар этим уонна ол куттаммыппын аһараммын кэнники куттаммат буолбутум бу мин бастакы олоххо кыайыым этэ диэн кэпсиирэ. Иннокентий Гаврилович абаҕаата Семен Петрович оҕолорго бу алааска сылга биирдэ улахан күрэхтэһии тэрийэн этэ диэн өрүү ахтара. Ол онно бу кыра Кеша бэйэтэ физически күүстээх буолан, олус сымса, түргэнник сүүрэр буолан бу күрэхтэһиилэргэ өрүү бастыыр эбит. Уонна кинилэр оҕолор киэһэ мустан лапталаатахтарына Иннокентий Гаврилович ханнык хамаандаҕа бар да ол хамаанда өрүү кыайар буолан оҕолор бу кыра Кеша баар хамаандатыгар киирэ сатыыллар эбит. 1905 сыллаахха үс саха уола Роман Бурнашов, Иннокентий Игнатьев, Валерий Кочнев Улуу Москва куоракка СССР биир бастыҥ үрдүк үөрэҕин кыһатыгар Сталин аатынан киин физкультурнай институтка үөрэнэ киирбиттэрэ. Онно сахаттан бастакы гимнаст Семен Эверстов иккис курска үөрэнэрэ. Кэлин Николай Тарскай уонна элбэх хайыһардьыты иитэн таһаарбыт тренер Егор Габышев үөрэммиттэрэ. Онон Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыытыгар улахан хамсааһыны таһаарбыт ити алта киһи биир кэмҥэ үөрэммиттэрэ. Оччоттон кэлэр онно үөрэнэ сылдьан саха сиригэр спорду хайда сайыннара эбит диэн улаханнык кэпсэтэллэр эбит, мөккүһэллэр эбит. Таараска оччоттон биһиэхэ сахаларга көҥүл тустуу олус олус бара көрүҥ буолуохта онон ону аһыннары ханаата диэн. Та Кочнев буоллаҕына спорт национальнай көрүҥнэрин да оччоттон институкка үөрэнэ сылдьан дьарыкка киллэрэн уже спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарыыга оччоттон улахан баҕалаах үөрэ бүтэрэн кэлбитэ. Оттон Роман Романович уонна Инкети Гаврилович икки хайыһардьыттар буоланнар биһиги хайыһар спордун массыынан туран Саха сиригэр бэйэбит көрүммүт буолар быһыылаах диэн. Иннокентий Гаврилович үөрэҕин бүтэрэн Дьокуускайдааҕы педагогическай училищеҕа физическэй иитии учууталынан үлэтин саҕалаабыта. Дойду бастыҥ институтугар ылбыт билиитин биэрэр баҕалаах эдэр учуутал хайыһардьыттары дьарыктаан барбыта. Педучилищеҕа аҕыйах ый үлэлээт, салайар үлэҕэ ылбыттара. Ол да буоллар общественнай тренер быһыытынан үлэтин тохтоппотоҕо. Динамо обществотыгар дьарыктаабыт улахан үлэтин түмүгүнэн буолар. Миэхэ Саха сириттэн аан бастакы эр даҕаны дьоннорго уонна дьахталларга даҕаны аан бастакы Советскай Союз спордун маастара Галина Никитина. Кэнники Иванова диэн фамилияламмыта. Ону кинини та дьарыктаан, алгы дьарыктанан бу Галина Никитина Россия норуоттарын спартакиадатын чемпионката. Так, уонна Динамо общество Россиятааҕы уонна бүтүн Советскай Союзтаах күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа. Саха сирин 11 төгүллээх абсолютнай чемпионката. Буола үүммүтэ. Ол Галина Михайловна интервьюларыгар иҥин, ахтыыларыгар иҥин бааллар. Бу мин тренерим Никита Гаврилович Игнатьев. диэн өрүү ахтар эбит. Дьэ ити курдук үтүө киһи өйүн, үлэтин көрүүтэ Саха сиригэр физкультура, спорт сайдыытыгар тосту уларытыыны үөскэппитэ. Спортивнай уопсастыбаларга, оройуоннарга, производственнай коллективтарга, бары үөрэх тэрилтэлэригэр спортивнай базаны тутуу, физкультуранан маассабайдык дьарыктаныы саҕаламмыта. Маныаха спортивнай маастарыстыба сайдыыта, улахан күрэхтэһиилэргэ Саха сирин спортсменнарын кыайыылара-хотуулара үтүө холобурдарынан буолаллар. Бу Саха сирин туһугар кини социальнай кэмигэр сайдыытыгар олус улахан кылааты киллэрбит киһи. Манна сэттэ уулуссата правительство солбуйааччы бастакы председателин үлэлии сылдьан, ол кэнниттэн 72 сыллаахтан бу партия уоластаах кэмиттэн кинини Москваҕа ыыппыта. Мин саныахпар, бу саамай табыгастаах быһаарыы этэ кадровай өттүнэн. Тоҕо диэтэргит, оччотооҕу кэмнэргэ улахан таһымнаах эрэ киһи бу Советский Союз уонна Россия правительствотыгар министрдэри кытта, улахан ведомстволары кытта кэпсэтэр кыахтаах этэ. Оннук кыах бүүс-бүтүннүү биһиги убайбытар инникитин Гавриловичка бары тиэтиэхтээхпит. Билии-көрүү киэҥэ, компетентная, таһымнааҕа, интеллигентная, тас төкүрүгүнэн бу саханы достойнайдык бу омук сиригэр даҕаны, Улуу Москваҕа даҕаны көрдөрө киһи диэн этиэхтээхпин. 1994 сыллаахха хара ситэтэ суох орто оскуолатын базатыгар республика үрдүнэн бастакы спорт уонна доруобуйа оскуола-лицейэ тэриллибитэ. 2016 сыллаахха спортивнай оскуолаҕа Иннокентий Гаврилович Игнатьев аата иҥэриллибитэ. Школабытыгар 197 оҕо 11 класс комплекка үөрэнэбит. 57 үлэһит үлэһиттээхпит, 32 учууталлаахпыт. Иннокентий Гаврилович аатынан биһи оскуола нэһилиэк базатыгар бу хайыһарга күрэхтэһии ааспыта, тустууга күрэхтэһии ааспыта. Улуус иһинэн баскетбол буоллун, боксаҕа бу декадатын быһыытынан республиканскай күрэхтэһиилэр аастылар. Биһиги кини аатын үйэтитиигэ анал былааннаахпыт. Саҥа школаҕа киирдэхпитинэ былааммытынан музей аһыахтаахпыт. Онон кини аат үйэтитэргэ күүскэ үлэлэһиэхтээхпит. Оскуола тэриллиэҕиттэн иитэр үлэтигэр доруобуйаны уонна спорду өрө тутан кэллэ. Ол курдук сарсыардааҥҥы зарядка, уроктар быстарыгар динамическай мүнүүтэлэр, араас дьарыктар оҕо чөл туругун чиҥэтиигэ олоҕураллар. Чэпчэки атлетика, тустуу, бокса, ох саа, саахымат, дуобат, остуол оонньуута курдук спорт көрүҥнэригэр күннэтэ оҕолору дьарыктыыллар. Тустууга спорт маастара международный кылаастаах судьуйа Аркадий Тастыгин уонна бу оскуола выпускнига спорт маастара Константин Колесов эрчийэллэр. Билигин биэһин оҕо араас группанан дьарыктанар. Биһиги оҕолорбут ситиһиилэрэ быйылгы дьыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун үс возраһыгар үһүннэригэр команданан бастаатыбыт уонна хапсаайга бастаатыбыт. Биллэн оҕолор кыайыылара бу кэнники сылларга вот, международный турнирга тиэмэ Владивостокка биир ол бастаан кэллэ. Биир ол үс миэстэ буолла. Вот. Оннуттан Хака сирин Пинигин бирииһин Данила бирииһин, Тарскай бирииһин кыйылаахтарын призердара дуос буола гынэллэр. Билигин бу начальный класстар холуора ылан көрдөххө биһи оҕолорбут интерес син үөскээтэ дии саныыбын. Бу бүтэһик үс сылга постоянно дьарыкпыт күн аайы буолар, ол иһин оҕолор иһин тардыһаннар кэлэллэр. Биһи начальный класс улахан оҕолору уолаттарыгар Алтон, хэттон бырыһыанын бу тустуунан дьарыктаналлар оскуола оҕолоро начальнай кылааска. Ол аата иһин тустууга тардыһыы баар курдук дии саныыбын. Оскуола оҕолоро бокса курдук көрүҥүнэн үлүһүйэн туран дьарыктаналлар. Кинилэр истэригэр улууска, республикаҕа, Дальнай Востокка, Россияҕа тиийэ чемпионнар, призердар бааллар. Кинилэри спорт маастара Ариан Монастырев дьарыктыыр. Аһаам улахан күрэхтэһиим Кубок мира уонна Всероссийскийга кииристим. Сельсийскийгэ Муайтайга киирсибитим, бэйэн биир килограмма иккистээбитим. Ол кэннэ уон күн сбордаммытым, онно Кубок мира киирсибитим. Төрдүн тоҕус киилэ бастаабытым, бастыҥ ылбытым. Оттон чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастара, элбэх төгүллээх Россия уонна Европа хас да төгүллээх марафоҥҥа призера Лариса Семенова үгүс оҕону хабан дьарыктыыр. Былырыыҥҥы үөрэх дьылыттан биһиэхэ саҥардыы УТЗ диэн ол утреннее тренировочное занятие диэн киирбитэ. Ол, ол занятиянан бар буолан биһиги күҥҥэ иккитэ дьарыктыыбыт оҕолору. Онон оттон уопсайынан оҕо алта нэдиэлэ алта күнүгэр алта күнүгэр дьарыктанар. Ол онтон үс күнүгэр күҥҥэ иккитэ дьарыктанан буолар. Онон оттон эксперимент курдук көрдөххө иһин туохтаах таһаарыылаах диэн көрөбүн. Уонна оттон оҕолор ситиһиилэриттэн улууска игин үчүгэй. Республикаҕа эмиэ баран кытталлар. Харатааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар республика араас муннуктарыттан кэлэн үөрэнэллэр. Оскуола интернатыгар түөрт оҕо олорор. Бары спорт араас көрүҥнэригэр күүстээх дьарыгы ааһаллар. Оҕолор күннэрэ сарсыарда зарядкаттан хааланар. Ол, ол кэнниттэн бары оскуолаҕа тиэннэр учебнай занятиеларга сылдьаллар. Эбиттэн киэһэ спортивнай секциялара дьарыктаналлар. Ол киэһэ кэлбиттэрин кэннэ баспытааталлар төрөппүт комитетын кытта Амосова Елена Петровнаны кытта ыкса сибээстэһэн оҕолорго араас мероприятиялары ыытабыт. Быйыл Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги интернаппытыгар военно-патриотическай иитии күүскэ турар. Ол курдук уол оҕону эр киһи быһыытынан биһи дьиэ ис-тас үлэтигэр барытыгар сыһыара сатыыбыт. Оҕолорбут, интернаппыт оҕолоро бары быйыл Бу сотору юнармек кэккэтигэр киириэхтээхтэр. Манна күнү көрбүтүм, мантан силис таппытым. Төрөөбүт силим силиһэ олоҕум тирэҕэ буолуоҕа. Ол иһин таптыыбын төлкөлөөх дойдубун, харабын. Күннээх хара маартыгар күүһүм-уоҕум эбиллэр, киирэ тахса хаамарбар көтүөх гына тиэриллэр. Төрөөбүт төгүрүк алааһым, мин ыраах үлэҕэ барабын. Сарсыарда саһарҕа тыгыыта алгыстаах айаҥҥа турабын. Оҕо саас бастыгы тапталын мин былыр эйиэхэ биэрбитим. Эн эрэ кэрэҕин диэбитим, эн эрэ кэриигин билбитим. Күннээх хара маартыга көҕүтэрэ, күүрдэрэ, ситиһиигэ, кыайыыга, сиэтэн тиэрдэн иһэрэ. Дьон махталы киһини кэргэтэр, дьон уоһуттан түһэрбэт анааккын, киэн туттабыт эйигинэн, киһи килбиэнэ киһинэн. Кэлэр көлүөнэ ыччат күн бүгүн кинини холобур оҥостон үөрэнэр, сырдыкка, үрдүккэ дьулуһар.